وعلى آله وأصحابه من صافي شرابه والمتأدبين بكمال آدابه والمجاهدين في الله حق جهاده وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Sining to malebbi engkae hadir, pada laoni mai to mappuji sukkuru maraja lao ri Puang sewwae ri asewwanna. Nasaba pada engkatta muanne sinainring ri lalenna apatiroangngede, nawereng teppe, nawereng pappuji, nawereng kesehatan lahir dan batin, makkutoparo paimeng kesempatan yang baik. Aga naki engka ri lalenna iyewe onrongnge, ri lalenna iye wettue hadir dalam satu akkatta untuk mengikuti peringatan peristiwa Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan taslim laoni mai to pada palattu'i ri Nabi akkacuerengnge, akkacuerengnge lao ri alena lahir bateng. Akkacuereng lahireng dilaksanakangngi, dipaddupai sarea'na. Akkacuereng bateng ripupahangngi pahanna, ripusengkeruangngi sengkeruanna, riyakiniwi keyakinanna, ripeneddingiwi peneddinna, ri sesena rahasiana passompae lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaparo nasukku akkacuerengnge, nakko saniasai akkacuerenna lahirengnge sibawa akkacuerenna batengnge. Iyaro denre akkacuerenna lahirengnge, mappammulai denre iyaro bicaranna satinjae, bicaranna junnu'e, bicaranna jenne'e, bicaranna sempajangnge, bicaranna sininna persariatangnge, narekko engka kekuranganna, engka kurang sempurnana denre ri wettu rilaksanakanna denre ro persariatangnge, nakko makessing ero denre pahangnge, sengkaruangnge, weddingngi naitte, weddingngi natutu. Mui kurang, napaggenne'i Puang Allah Ta'ala. Mui de' nasukku, napassokko'i Puang Allah Ta'ala. Engka mitte'i. Tapi sebalikna, namo paekkoga denre iyaro, sempurnana denre sininna persyariatangnge, nakko de' nasibawai denrero pahang, de' nasibawai sengkaruang, de' nasibawai appassewang, de' nasibawai pappejeppu, masolangngi. Masolangi denre, de'gaga wedding. Masolangi. Iyanaro nakkeda pangulutta Imamul Ghazali, "Asy-syari'atu mutlaqan laisa bizadil akhirati." Naiya syariat semata-matae de'na wedding mancaji bokong lokka ri ahera. Iyana naparelluki denre makkalitutu, parelluki mattongeng-tongeng sappa denrero laleng hakiki. Nasaba iyanaro denre hakiki wedding paddapi i anu maponco'e. Wedding pabbarakkai anu cedde'e. Nah, mauliro denre cedde amala e bara. Narekko engkaki denrero makessing appassewwatta, makessing pappejepputta, napurio muki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ini masalah hakikat ini sangat penting. Yang menjadi persoalan adalah bahwa di antara sekian banyak, sekian ribu kita punya ustaz, kecenderungan untuk membahas yang namanya perhakikatan itu mungkin sangat sedikit. Cedde miro. Narimakkuannanaro parelluki denrero massappa laleng, massappa akkacuereng berdasarkan akkacuereng pura iya naperintahkangngi Puang Allah Ta'ala lokka ri Nabitta untuk dibangun sampai sekarang. De' nengka napettu denrero akkacuerengnge. Nasaba idi engkae makkokkoe iya hede, makkacoeki asenna. Makkacoeki. Makkacoeki ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tapi ero denre diasengnge makkacoe, engka sistemna. Nasaba elo de' dipada sahabat e riolo, pak siwettui Nabitta. Siwettui Nabitta, jadi makkacoei langsung ri Nabitta. Jaji ero denre idi nasaba 1435 taung labe ede, nengka toki wajib makkacoe ri Nabitta. Oleh karena itu, nesseriki denrero sappa laleng akkacuereng berdasarkan sistem yang dibangun dari zaman ke zaman sampai sekarang. Nasaba makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Tuba liman ra'ani wa tuba liman ra'a man ra'ani." Upe pahatommi taekka, upe pahatommi taengngi taekka, mitaengngi, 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 siagani generasi mitaengngi lettu makkokkoe. Iyaro sistem. Nasaba narekko de'na melalui sistem tauwe, kasompa-sompaki, nasaba makkeda Nabitta, "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Assempajakko mennang pada-pada bateku muita massempajang. Pertanyaannya, iga pura mita massempajang Nabitta ko? Nene'na neneta de' naitai, nasaba 1435 taung. Jadi, engka riaseng akkacuereng, engka riaseng imamah. Bahasa kitana imamah akkacuereng. Nah, iyana matu akkacuerengnge iyae, matu ri esso kiamat, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Yauma nad'u kulla unasin bi imamihim." Pada hari itu nanti manusia dipanggil lewat imamnya. Tania mana masiji e, engka imam. Imam dalam sistem. Imam pattaro. Iyaro denre riasengnge mitaengngi, mitaengngi, engka makna yang terkandung di dalamnya. Tania pakkita bawang, pakkita pattaro. Nasaba iyaro Abu Jahele naita mutoi Nabitta, mika de' nasalama. Nasaba de' nakkacoe denre ri tettongenna Nabitta sebagai nabi dan rasul, sebagai rahmatan lil alamin. Nah, ini mukaddimah. Jaji sininnaro denre tau de'e akkacuerenna, selain messu'i pole yauma nad'u kulla unasin bi imamihim, de'gaga imanna, de'gaga akkacuerenna. Iyaro matu ri ahera dianggap i denrero de'gaga, liar dia, liar dia. De'gaga akkacuerenna. Nah, narimakkuannanaro, naparelluki ro denre bettuanna, mattongeng-tongeng, sappa ro denre akkacuereng, supaya engka akses. Engka akses untuk melaksanakan yang namanya ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik dalam bentuk ibadah syar'i, apalagi yang namanya dalam ibadah batin. Yang saya muliakan, sining to malebbiku engka hadir. Peristiwa Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sering kita dengarkan, bahkan berulang-ulang kali kita ikuti, biasanya kalau dibaca dari awal itu yang saya biasa ikuti, biasa sampai 3 jam. Tapi, de' dicacca iyaro makkoro, de', kita tidak bisa mencela seperti itu, de' nawedding. Nasaba niatna iyaro denre tauwe baca iyaro makessing. Dakwah. Iyanaro model dakwah riolo. Modelna dakwah riolo makkuero. Seddi to panrita nasusungi denre iyarodo peristiwa allalengenna Nabitta sampai mi'rajna seperti yang diterangkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika dia kembali. Dan itu banyak versinya. Maega kitab Mi'raj. Saya hitung-hitung, ko di bolaero sesuai penelusuran saya, engka pitu kitab Mi'raj. Iya, engka malampe, engka malampe-lampe, engka maponco, engka maponco-ponco, maddupa-rupang. Iya. Tapi kita pada kesempatan malam ini, insya Allah kita akan merangkum saja, ya, dari hasil penelusuran saya, dari hasil bacaan saya, tanpa harus menjadikan satu saja referensi kitab Mi'raj. Ya. Supaya kita juga bisa menghargai waktu, bisa sesingkat mungkin. Pak, itu biasanya bicara, tania malampe'na, tania maponco'na. Sikira-kira kegae wedding napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Iyatu makessing. Kegae yaseng mabbarakka, iyaro denre engkae bekasna. Iya. Iyaro denre monroe, Pak, mega to denre iyaro kita ikuti biasa seddi ceramah, seddi uraian, seddi hikmah. Nakko purani, purani. De'gaga bekasna. Yang kita inginkan adalah berbekas. Bekas itu bisa kita lihat di dalam bagaimana kita punya kesadaran. Mencemui ro gau'ta ro. Nappuko puraki bettuanna ripauang alebbirenna ro denre Mi'raj, alebbirenna denre ro sumpajangnge. Engka mua ro denre pahang monro. Engka mua. Nasaba ero denre diasengnge ceramah, mappakkoniro. Ka seperti angin lalu saja. Na ero denre bettuanna riasengnge barakka, napatuoi teppe'e, napaencengi teppe'e, napakedoi teppe'e, natiwiki salewangeng. Ah, itu yasengnge barakka, salewangeng pappeneddingnge de. Narekko salewangeng ero denre pappeneddingnge, iyanatu mabbarakka. Nakko de' nabbarakka, namu maega, mu maega amala, nakko de' nasalewangeng pappeneddingnge, mu maega doi, nakko de' nasalewangeng pappeneddingnge, de' gaga guna-gunana. Jaji, barakkae, utlubul barakah. Tuntu'i riasengnge ero denre barakka. Na ero denre diasengnge barakka, ko ero denre akkennana ri seddie tau, lokka bettuanna ri sistem iya engkae purae nabangun Nabitta lettu makkokkoe. Di situlah tempatnya berkah. Nasaba di situ ada instalasi bara. Ye namallua ye lampue, engka instalasina. Engka instalasina melalui PLN. Engka polenna ye ko di Bakaru pole ye. De' to naparelluki lokka di Bakaru, nasaba engka instalasina lokka mai, narekko dicoi, narekko lampu malluai. Narekko mai, maloppo ninna, mabbicaraki. Narekko kulkas makecce'i, narekko setrika mapellai, narekko kipas angin maccenne'i, narekko AC makecce'i. Makkomu to ero denre barakka riakkatta, iye lokka ri Nabitta engka to instalasinna. Engka to instalasinna. Iyanaro denre riaseng makkanre guru. Sappaki denre ro, Ibarat idenre idi, agaki, HP ki, weddikki maccokku tu. Iyaro, itu sistem. Jaji maega denre ro naseng alena umma selleng, tapi de gaga akkacuerenna. De gaga akkacuerenna. Bagaimana caranya? Bagaimana caranya? Jaji ere perluki bettuanna pappikki-pikkiri, perluki merenung, nasaba denre iyaro de gaga kattalainna pancajiki Puang Allah Ta'ala, sangadinna bettuanna makkasuwiammi, massompami, mattettemi bawang lokka ri Puang Allah Ta'ala. Na iyaro denre bettuanna nalai rupa riasengnge pattetteng secara lahiriah, ya antara lain iyaro denre sempajangnge, iya engka bettuanna elo dibahas ri lalenna peristiwa mi'rajna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iyaro denre Nabitta sallallahu alaihi wasallam membawa risalah kenabian, ya. Pertama-tama membangun fondasi. Membangun fondasi. Fondasinna dolo nabangun. Nah, fondasi yang telah dibangun itu kita bisa lihat di dalam ayat yang pertama. Ayat yang pertama yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika Rasulullah berada di Gua Hira pada tanggal 17 Ramadan. Jadi tanggal 17 Ramadan itu adalah salah satu yang dapat kita catat sebagai tonggak ditanamkannya fondasi bagi umat Islam yang diterima oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui ayat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq sampai ayat yang kelima. Kalau dipikir, jangan sampai ada yang kita bayangkan, makkeda iyaro denre wettue engka risorongengngi Nabitta denre ro lembaran, makkeda, "Bacalah. Iqra bismi rabbika." De gaga. Iqra itu baca riale. Nah, iyaro denre diasengnge baca riale, bicara ancajingeng. Baca iyaro ancajingemmu. Baca ancajingeng. Itu kalau kita mau berbicara, bicara ancajingeng, bettuanna kega ko pole. Iyaro mubaca ro apole, bacai apolemmu. Mubaca toi arewekemmu. Nappa mubaca toi bettuanna tega ko monro makkokkoe. Saba iyamitu, iyatu intinna riasengnge, itu jalurna riasengnge passompa lao ri Puang Allah Ta'ala. Pole ri Puang Allah Ta'ala, nrewe'i ri Puang Allah Ta'ala, sibawai Puang Allah Ta'ala. De nengka namassara Puang Allah Ta'ala. Itulah kearifan yang perlu, yang wajib tertanam di dalam diri setiap umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mau mendapatkan nilai ibadah. Nasaba ero denre tau de'e pahanna, tau de'e appassewwanna, tau de'e pappejeppunna, de gaga alettureng napunnai ri lalenna pakkasuwianna. Iyanaro naparellu bettuanna ripaddiolo denrero diasengnge fondasi. Fondasi. Jadi engka tu ri lalenna kittae makkeda, "Awwaluddin ma'rifatullah." Yang paling asasi di dalam agama ini adalah kita mengenal Allah terlebih dahulu. Makkeda Sayyidina Ali, "Magi musompai Puangnge na de' mujeppuiwi?" Jaji ero denre pappajeppue mancaji dasari ri lalenna denrero sininna passompai lokka ri Puang Allah Ta'ala. Sining tomalebbiku engkae hadir, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam kehidupannya, ya, mengajar kita, ya, supaya kita mencontoh dari apa yang dia laksanakan. Misalnya, perjalanan Isra Mi'rajnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Dari masjid ke masjid. Kita melihat lagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika dia hijrah, apa yang dia bangun pertama kali? Masjid. Belum lagi sampai di Madinah, dia sudah membangun masjid, Masjid Quba. Begitu sampai di Madinah, dia lagi bangun Masjid Nabawi. Jadi, Disi, makkoniro monri rita, makkeda ero betul-betul Nabitta. Narekki aggurung, makkeda ero denre masiji e, luar biasa. Kita start di situ. Iyanaro denre maksudna, na nasuroki Nabitta sallallahu alaihi wasallam, bettuanna mallulisu lokka ri masiji e. Artinya berjamaah di masjid. Coba gare tabayangkangi. Pura naputuskan Nabitta, makkeda iyaro tau de e nalokka mabberjama, lo natunu bolana. Helo natunu bolana, nakko de nalokka mabberjama. Tapi pole Jibril, aja, aja naseng, mancaji mudarat i matu ri ummamu. Seddi to buta, seddi to buta mengadui, surona Puang Allah Ta'ala, aga wedding mua iya de ulokka mabberjama kasi nasaba butaka. Makkeda Nabitta, engkaro taung makanre enrekko? Makkeda engka. Makkeda mengkalingaro tauwe bang ri masiji e? Makkeda mengkalinga. Naseng tette ko nawajiki naseng lokka ri masiji e de. Jaji ero lokka ri masiji e sitongeng-tongenna mega siseng. Mega siseng denre rodo hikmana. Nasaba weddingngi jaji, narekko idi tommi massumpajang ri ale-ale ri bolae, weddingngi de natarima Puang Allah Ta'ala. Tapi narekko massempajakki ri masiji e, maccue toi natarima Puang Allah Ta'ala sempajatta. Nasaba ero denre penilaianna Puang Allah Ta'ala to massumpajang berjamaah e ri lalenna masiji e de, de nanilai Puang Allah Ta'ala orang per orang massumpajang. Iyaro denre Puang Allah Ta'ala engka barakka nataro ri lalenna ro denre berejamae. Engka denre hikmah nataro ri lalenna berejamae. Hikmah apa? Hikmah yang kemungkinannya bisa jadi orang tidak diterima salatnya sendirian di rumah, tapi bisa diterima di masjid ketika dia berjamaah. Nasaba institusinna denre ro Puang Allah Ta'ala ero sengnge berjamaah. Institusi, iyaro denre institusi naita Puang, kelembagaanna naita Puang Allah Ta'ala. Sampai-sampai orang tidak seharusnya diterima menurut standar yang diinginkan oleh Tuhan, mancaji to denre natarima. Nasaba barakka'na riasengnge berjamaah. Iya. Jaji ero denre aja lalo nengka ro denre maccapa-capa, bettuanna makkuttu-kuttu lokka ri masiji ede. Ini sangat penting, sangat urgen bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan di dalam tarekat itu menjadi rukun tarekat itu yang namanya berjamaah. Maega siseng, de pero bettuanna diakka ajeta, maddenne i dosata, diakka si ajeta, tattamba si decetta. Iyaro denre peristiwa keimanan seperti ini bettuanna aja'na nariakkutanang. Saba ero narekko peristiwa keimanan, ero makkacue ri Nabitta sallallahu, teppe'e lokka ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, idealnya ditarimani nappa makkutanangi. Nah, iyaro denre kelemahanna denre makkokkoe saesanna tauwe, iyapa natarima bettuanna ro seddie gau, elo inakkutanai yolo, aga ayatna, aga hadisna. Iga hadis dari mana? Ya, nah, itu kelemahanna saisanna ro denre anak-anak muda kita sekarang ini, banyak ketika diberitahu tentang suatu fadilah, nekkutanangi yolo. Ifuasi matu ayatna, ifuasi matu hadisna, hadisna iga. Na iro denre Nabitta ri wettunna manapau hadisna, de nengka namakkeda, "Hadis saya ini ya, hasan namanya. Hadis saya ini hari ini sahih. Hadis saya ini," de nengka naklasifikasi iro denre hadisna Nabitta. Torimunrimani denrero marengi klasifikasi makkeda iye hadis dhaif, hadis mursal, hadis sahih. Nah, sekarang ini ada orang yang begitu, tidak bisa menerima itu hadis. Nakutanangi dolo Bukhari mua na Muslim. Padahal Nabitta de nengka. Nakko Nabitta puadai, makku itu, de gaga, de gaga otak itu. Jadi ero denre, biasanya ciri-cirinna denre ero tau macca ero mappakkuiro. Iya. Dega, yapo idi denre madodongnge paddissengetta, ade, nako napauni gurutta, mateppe'ni. Mateppe'ni. Sini to malebbiku engkae hadir. Yang saya mau juga sampaikan di tempat ini, nasaba ero biasa diengkalinga, napau denre ro to mabbicarae makkedai, "Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah." Salawat, taslim, lokka ri nabi de'e gaga, de'na gaga nabi ri munrinna. Tapi secara hakiki, ya, iyaro nabitta la nabiyya qablahu, de' gaga nabi ri yolona. Jadi biasa ko engka pertemuan-pertemuan ahli tarekat, apakah itu di Jakarta atau di mana, sengaja saya pancing-pancing kalau saya bicara, "Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa la nabiyya qablah." Ya. Iyaro nakku nabitta, de' gaga nabi ri munrinna, de' to gaga nabi ri yolona. Saya biasa merenung, wala nabiyya qabla. Nakko makkoi caritana iyae, secara hakiki seddimi nabi. Secara hakiki ya, seddimi nabi. Tapi secara kenyataan, maega nabi. Maega. Tapi secara hakiki, seddimi nabi. Pak magai, la nabiyya qabla. De' gaga nabi ri yolona. Iyaro biasae napauwakkiro denre gurutta, makkedami bawang, iya tomma pammulang, iya tomma paccappureng. Tapi ada buku yang saya baca, la nabiyya qabla, de' gaga nabi ri yolona. Jadi artinya, semua misi kenabian itu, ya, semuanya adalah mulazamatut tauhid. Itu yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi di dalam ilmu, ada satu buku yang saya lupa namanya, dia bilang, millah hakiki, fal millatul hakikiyatu wahidatun min ladun Adama ila yaumina hadza. Millah hakiki itu seddimi mappammula ri Nabi Adam lettu makkokkoe seddimi agama. Nah, iyanaritu millah hakiki asenna, iyaro denre alasengenna riasengnge tauhid enrengnge pappejeppu lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro Nabi Adam mappejeppu lao ri Puang Allah Ta'ala, de' nengka naberubah lettu makkokkoe, de' nengka naberubah. De' nengka berubah. Jaji iyaro denre perlu denre ro di dalenna denre agamata denre iye, engkaki pugau'i syariatna Nabitta, bettuanna perluki punnai paddissengeng standar, ya, perlu toki mappunnai pemahaman untuk mappunnai keyakinan, kemudian kesempurnaannya, appunnaiki ero denre bettuanna penghayatan ri sesena agamata. Nasaba ero denre agama harus dihayati. Iya, harus dihayati. Pamakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." De' upancajiwi jingnge enrengnge topa rupa tauwe, elo' ka nasompa, elo' ma nasompa. Lain daripada itu tidak ada. Jaji narekko iya tomiro denre lima wettu riaseng passompa, maraja arugingetta. Iya. Maraja arugingetta. Nasaba 24 jang napancaji Puang Allah Ta'ala. Na iyaro denre limai wettu narekko dikumpului, ya paling-paling setengah jam. Jaji loki magi ero denre 23 setengah jam. Nah, makanya itu, nawajikiki ero denre mempunyai pemahaman dan keyakinan ri sesena riasengnge passompa bateng, passompa hakiki. Iya. Iyanatu namakkeda Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorangnge, "Fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum." Toli arengngerakko mennang, toli addampe-rampeko mennang, lokka ri Puang Allah Ta'ala, ri tettommu, ri tudammu, ri lewu'mu. Nasaba iyaniro tellue kondisita idi. Narekko de tettong tudakki tu, narekko de tudang lewuki tu kapang. Ini ro tellue. Nah. Jaji ero denre rugiki narekko iyemiro lima wettue riaseng passompa pakkasiwiang. De tenru maloppo siseng rugita. Iya. Jaji, parelluki ero denre bettuanna punnai pembimbing. Pekkogi nawedding saniasa sesuai iyaro denre, wa ma khalaqtul, efektif riasengnge bettuanna, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Iya. Nasaba maega denrero termasuk di dalam kitab ini rirampei, maega denrero petunjuk-petunjuk, makkeda narekko eloki bettuanna paddupa denrero, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Nalorekki narekko mappammulaki bettuanna seddie gau, seddie jama, mabbismillaki. Narekko purani ri seddie gau, ribacasi alhamdulillahi rabbil alamin. Tapi ri pallawangenna denrero bismillah, ya. Lokka denre ri cappa'na ro denre, alhamdulillahi rabbil alamin, masih ada waktu di situ. Oh, contoh, manreki. Bismillahirrahmanirrahim. Manreni ro, macceppani. Manre. Kira-kira 5 menit, napaki bettuanna. 5 menit ini, apakah kita ini masih concern? Apakah kita ini masih berupaya mengisi dengan "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun"? Sebab ini ro biasa dibaca petunjukna, iyamiro biasa diengkalinga petunjukna. Tetapi baru-baru ini saya ada beli buku syarahnya Ratibul Haddad. Saya beli di Bangil. Saya ketemu satu hadis qudsi. Makkedaro hadis qudsi, "Innallaha la yarda." Sesungguhnya Allah ridha kepada hamba yang apabila dia makan, setiap dia menelan apa yang dia makan, dia mengucapkan alhamdulillah. Seorang hamba apabila dia meminum sesuatu, setiap dia meneguk sesuatu minuman itu, dia mengucapkan alhamdulillah di dalam hatinya. Jadi, di antara bismillah dengan alhamdulillah yang selama ini kita masih bisa dipadatkan, masih bisa diberi nilai. Berapa alhamdulillah, berapa pujian, berapa tanda bukti kesyukuran kita selama kita makan. Makko motoiro bettuanna narekko lokkaki ri seddie onrong, nolle massuki di bolata, wala bismillahi tawakkaltu wala haula wala quwwata illa billah. Lokkani. Tapi iyaro denre appammula denre langkah pertama lettu ta denre iyaro mungkin kosonni. Iya. Mungkin kosonni. Di situlah pentingnya kita melatih. Namaega sisa wedding dilatih. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah. Di dalam hati. Eloki denre iyaro do, pancajiwi paten iyaro denre sikkiri e ri lalenna aleta. Kita mau jadikan. Na de gaga wedding papatengi denre ro sikkiri e, narekko de gaga upaya yang serius, upaya yang fokus untuk membiasakan yang namanya zikrullah. Jadi iyaro denre ajaranna pattareka e sebagian, nalorengngi denre riasengnge sikkiri, dialai pong. Nalorengngi diala pong, de na, bukan sampingan. Kurang mono denre bettuanna kelemahan kita, kekurangan kita, aderna ro kapan nipahang, elo'mi diala sampingan. Nah, iyaro denre keterangan, apakah itu ayat, apa itu yang memerintahkan untuk membuat zikir ini paten, mega siseng. Pak, ayatna nabawa denre sempajangnge. Pak, makkeda antara lain ayatna sempajang, "Hafizu 'alas salawati was salatil wusta." Piara madecengi, jagai madecengi ro denre, megai sempajang. Mega tu sempajang. Wettunna lima, subuh, loro, asara, mangaribi, isya. Macam-macamnya. Mega tu sempajang. Engka sempajang sunna, qabliyah, engka ba'diyah, engka tahiyatul masjid, engka salat tahajud, engka salat duha, engka salat tasbih, engka banyak sekali macamnya salat. Jadi as-salawat. Tapi nappai koma, de, engka empa ri munrina. Wassalatil wusta. Engka riaseng salatil wusta. Seddi mani ero, de nanajama bentukna. Tega najello? Sumpajang maddi tengnga. Jadi, iya sempajang maddi tengnga, dipallawangenna ero sempajang-sempajang yang kita sebutkan tadi. Engka to sempajang ku tu. Parengngerang temmappettu lao ri Puang Allah Ta'ala. Bisa juga diterjemahkan sempajang maddi tengnga, sininna decengnge. Sininna decengnge, hakikatna sempajang maneng naseng to panritae. Narekko eloki bettuanna secara hakiki, tette dihitung sebagai, tette direkeng sebagai tau massempajang, pogauki deceng. Nasaba iyatu decengnge, rupanna diasengnge sempajang. Rupanna diasengnge sempajang. Inilah perlunna ro denre bettuanna disseng aleta sebagai hamba Allah yang dikasihi. Dissengngi aleta, dipahangngi aleta sebagai hamba yang diridhai. Nasaba denrero pappujitta lokka ri sumpajangnge. Coba gare tapikkiri, biasa tengkalinga caritana. Iyaro denre sumpajang natarimai Nabitta sallallahu alaihi wasallam 50 sempajang. Atas jasanya Nabi Musa, nasuro lisu, minta keringanan. Dikurangi lima, lisu pako, dikurangi lima, lisu pako. Angkenna wekka sera lisu. Monro mani lima. Itu adalah suatu rahmat yang besar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakurangi 45, lima mani monro. Na iyaro limae makuttu mupaki, matane mupa ri seseta. Iyaro lagi limae Nabi Musa makkeda, "Lisu pako, mawerre mupa iyatu." Makkeda Nabi Musa, "Mawerre na mallulisu ri pallawangemmu na pallawangenna Puakku. Ya upurioni iyaro, pangkami mettoni kodena Puang Allah Ta'ala, mettama ri arona, engkani SMS na mettama." Aga napau ero SMS e? Makkedai, "La tubaddalul qaulu ladayya." De'na naripinra tu, de'na narisellei tu, pura ketentuanna itu lima. Jadi naseng masiri na lisu. Nah. Tapi iyaro Puang Allah Ta'ala purani nakurangi 45, naweremmui pahala 50 lisu. Magana tasedding ro denre pammasena Puang Allah Ta'ala luar biasana. Nakurangi jamangnge, napattette'i denrero alebbirenna ridi, pahalana. Tapi iyanaro denre iya siaga ettana kurenungkan. Bagi saya pribadi, perlu disseng aleta denre ri tujunna denre ro pallomo-lomona Puang Allah Ta'ala. Perlu disseng aleta ri tujunna denre iyaro nakurangi 45, nappaki nareng appala tette'i 50. Bagaimana cara mengenal diri? Pekko carata misseng aleta ri tujunna ro denre pallomo-lomoe? Usahakan lalo denre iyaro, pugau iyaro denre megae sempajang. Malaki tahiyatul masjid, malaki salat wudu, salat sunnat wudu, malaki denrero sunat qabliyah, malaki ba'diyah, malaki tahajud, malaki duha, macam-macam salat. Itu adalah salah satu wujud dissengi aleta riolona Puang Allah Ta'ala ri wettu naweretta denre ero pallomo-lomo, ri lalenna ro denre pahalana sempajatta. Nasaba iyanatu sempajangnge, de'na gaga. Semua terjawab di dalam salat. Makanya itu salat betul-betul harus diperbaiki. Coba kare tapikkiri. Sujudki. Bangun dari sujud, engka tu doa, "Rabbighfirli, warhamni, wajburni, warfa'ni, warzuqni, wahdini, wa'afini, wa'fu anni." Apa lagi yang kurang? Jadi kalau kita sakit, madodo-dodongi atau malasa-lasaki, jawabannya ada di dalam sholat. Karena ada wa'afini. Maega denre kesalahan, mega alpa pura dilakukan. Jawabannya adalah sholat. Di situ diampuni kita. Di situlah ditutup segala kealpaan kita. Wa'fu anni. Mungkin kerjaan kita, usaha kita goyang, rezeki kita goyang. Di situ ada warzuqni. Mungkin selama ini kita punya motivasi untuk beribadah lemah, ada wahdini. Jadi luar biasa itu sholat. Tapi sholat itu yang tadi yang saya katakan. Betul-betul harus sholat yang terakses kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba ero denre, aksesna denre erodo sumpajangngede, ya, koi ri akkacoerenna ro denre batengnge lalo. Koi ri akkacoereng batengnge lalo. Karena itu adalah sistem yang telah dibangun oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang saya muliakan, ri lalenna sempajangnge, koniro denre maddeppungeng, koniro denre mancaji paten, mancaji aga senna rodo, inti sininna pappakarajae. Nappaki tettong, mappakarajani ri Puang Allah Ta'ala. Roko'ki, mappakalebbiki ri Puang Allah Ta'ala. Suju'ki, mappakatuna aleki ri Puang Allah Ta'ala. Tudakki, massihaderekengngi Allah Ta'ala. Mabbaca-bacaki, berdialogki sibawa Puang Allah Ta'ala. Jadi itulah sholat. Itu sholat luar biasa. Ada buku pernah saya baca, ternyata gerakan-gerakan sholat itu ada hubungannya dengan pencegahan berbagai macam penyakit. De' wapalai. Saya tidak bisa hafal satu persatu. Rokokna natollai lasa akkuangnge. Sujudna yang betul natollai lasa akkuangnge. Tettonna natollai riasengnge. Sesungguhnya sholat itu luar biasa. Engka seddi bo'ro pura kubaca. Jadi saya simpulkan bahwa narekko eloki sehat, padecengi denre iyaro sempajatta secara lahiriah sibawa secara batiniah. Insya Allah kita sehat. Ya, kita sehat. Ada lagi khusus yang menyangkut terapi orang stroke. Ya. Ada saya baca terapi sujud. Saba' iyaro denre tau stroke e, marakkoi naseng utakna. Jadi narekko suju inno, nataro metta-etta sujudna, ya, suplai darah dari jantung itu bisa lebih kencang, bisa lebih terjamin, narekko napaetta-ettai sujudna. Dan sudah banyak orang yang melakukan, orang stroke yang melakukan terapi sujud itu mengalami kemajuan. Mengalami kemajuan. Jadi, sining to malebbiku engkae hadir. Jadi, itu tadi, ma'rifatullah itu, mengenal Allah itu adalah fondasi. Salat adalah tiang. Ibaratnya ini agama, ini tiangnya agama. Tiangnya agama. Kemudian yang ketiga, yang bisa dikatakan penyempurnaan daripada agama itu dapat kita lihat ketika Rasulullah melaksanakan haji wada, haji yang terakhir. Waktunya turun itu ayat, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dinan." Ini ayat ada satu peristiwa yang sangat sakral, ya. Karena ini ayat turun tidak lama lagi. De'na namaetta namallinrung Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iyaro sahabat ero wettue engka denre terri. Engka to marennu. Antara lain yang menangis itu Pangulutta Abu Bakar. Yang lain itu gembira, gembira-gembira. Sudah sempurna katanya agama ini. Ditanya Abu Bakar, "Magi tosi diterri, na sempurnani agamae?" Naseng tania ero ya wita naseng. Ri wettu sempurnana naseng agamae, artinya Nabitta naseng macawe'ni naseng lokka ri, macawe'ni naseng alokkangenna ri ahera, nasaba genne'ni naseng jamanna. Apa peristiwa yang sangat sakral ketika itu? Dalam perjalanannya Rasulullah kembali, dia berpidato. Turun ini ayat. Aga naseng? Barang siapa yang mengakui aku sebagai nabinya, hendaklah mengakui laki-laki ini sebagai imamnya. Jadi ada tonggak yang dia pasang. Barang siapa yang mengakui aku sebagai nabinya, hendaklah mengakui laki-laki ini sebagai imamnya. Sementara dia tepuk-tepuk bahunya Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Inilah yang dipegang oleh para ahli tarekat, silsilah tarekat itu. Iya. Makkeda rimunrinna Nabitta engka imam pura nataro, musti kosi koro makkacoe. Nakko elokko bettuanna lettu ria. Iyaro denre Ali mattaroi. Iyaro denre nattaroi Ali mattarosi, mattaro, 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 lettu makkokkoe generasi yang ke-48 masih bisa kita ketemukan. Iyaro denre 48. Itu jalur, itu sistem. Itu sistem. Iyanaro denre bettuanna, na mancaji na denre sempurna agamae, nasaba engka na sistem nabangun Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita memegang sistem itu, kita tidak akan sesat selama-lamanya. Nasaba engka jalur strom, engka energi, engka nurullah yang selalu hidup sampai hari kemudian. De' nawedding de' iyaro, de' nawedding de', musti engka. Musti engka. Iyaro denre lolo tanrang. Lolo tanrang denre iyaro do, tau nonroi iyaro denre tajang. Lolo tanrang. Engka tanranna. Engka tanranna. Aga tanranna? Sangat menyejukkan. Sangat merindukan. Sangat dirindukan orangnya. Bahkan iyaro taunna diabbirittangi. Pada toha denre ro Nabitta riolo riabbirittangi. Belum pi lahir diabbirittang memenni. Sininna ro denre to engkae tawana, to engkae werena, iyaro denre menjadi penyambung lidah, menjadi wasilah sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, biasanya Nabitta nabbirittang toi. Makkeda, iya tu. Jadi, de' to naparellu nabbirittang alena, de' to naparellu. Tidak perlu. Nasaba memang ri sininna ro denre to ditiroangnge ri Puang Allah Ta'ala, pasti diarahkan untuk bertemu dengan jalur yang telah dipasang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka riaseng Nurullahi. Iyaro Nurullahi engka co'na. Nah, inilah yang diperpegangi oleh para ahli tarekat. Iyaro tarekat sitongenna asennami berbeda-beda. Ada Alawiyah, ada Khalawatiyah, ada Naqsyabandiyah, ada Ar-Rifaiyah, ada Sunusiyah. Maega siseng. Tahun lalu saya ikut kongres di Malang itu, terdaftar 45. Ya, di Jam'iyah Ahli Tariqah. Kita juga ada di Makassar, apa namanya, pertemuan-pertemuan bulanan. Ya, di situ secara bergantian memberikan pengajian dari Syekh Syaziliyah, dari Syekh Yusuf, biasa kita bergantian. Dan saya sudah sempat mendapat kesempatan satu kali. Ya. Nah, di situlah kita lihat banyak perbedaan-perbedaan, tapi sesungguhnya arahnya, iya mutoro, tetap mengarah kepada hakikat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba ero denre Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang wajib kita pahami, yang wajib kita yakini, yang wajib kita terima dimensinya. Pak, ketika kita mengatakan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyamiro mabiasa diengkalinga. Tetapi dimensinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu de' naseddi. Engka dimensi nur, engka dimensi ruh, engka dimensi bettuanna ala suratihil basyariyah, bentuk manusia biasa seperti kita. Tapi namuniro Nabitta sallallahu alaihi wasallam berbentuk manusia biasa seperti kita, de' to naweddikki sesungguhnya makkedaero manusia biasa seperti kita, de' nawedding. Nasaba ternyata banyak sekali keluarbiasaannya. Banyak sekali bettuanna menunjukkan bahwa dia manusia. Tania manusia biasa. Antara lain, iyaro Nabitta narekko engka cahaya koe, natettong koe, de' gaga wajo-wajona koe. Nako tettongi koe, nengka matasso ko, natappai matasso, de' gaga wajo-wajona. Apakah itu manusia biasa? De' gaga wajo-wajona Nabitta. Magi na de' gaga wajo-wajona Nabitta? Nasaba iyaro tajanna matanna essoe pole ri tajanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Matahari itu tidak bersinar, tidak punya energi kalau bukan karena nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna anu tuoe, dimensi ruhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna anu tuoe pole manengngi denre ri nyawana Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Apakah itu malaikat, apakah itu manusia, apakah itu jin, apakah itu tumbuh-tumbuhan, apakah itu hewan, apakah itu ikan, semua yang namanya mengalami tuo, yang punya roh, bahkan alam ini secara kolektif, ya, hidup, ya, itu semua bersumber dari nyawana Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iye wajib i denre bettuanna diterima. Narekko eloki denre bettuanna nruntui denre hakikatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jangan dipertanyakan apa dalilnya apa. Sebab memang sudah begitu. Kurang monro kelemahanna ta, Nak. Coba gare. Pak, biasa te aga aya'na. Biasa saya pernah ditanya aga aya'na. Saya bilang begini. Ada satu ayat di dalam Al-Quran. "Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin." Itu ada ayat. Katakan, ya Muhammad, kepada mereka itu yang mengatakan bahwa Isa itu adalah anak Allah. Ya, katakan kepada mereka itu, "In kana lirrahmani waladun," sekiranya Allah itu wajar, pantas, layak, cocok untuk dikatakan punya anak. Pedangi ro. Iya. Makkeda, "Ana awwalul abidin." Na iya mula-mula sompai Puang Allah, de' gaga rioloku massompa lao ri Puang Allah Ta'ala. Tapi iyaro wettue, nappai eksistensi nurnya. Jadi di dalam kalangan tarakat itu ada sumpajang, sumpajanna Nur Muhammad. Iyaro khusus sempajang sirakanna Nur Muhammad ada. Aga aya'na? Iyaro denre aya'na. "Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin." Katakanlah Muhammad kepada mereka yang mengatakan Isa pantas layak, Allah pantas, layak, wajar untuk dikatakan punya anak. Katakan, "Saya ini yang pertama-tama menyembahnya." Jaji andai kata anak Puang Allah Ta'ala pantas engkang anakna untuk dikatakan, iya lebbana sitinaja napuana, pa iya de' gaga rioloku. Kira-kira begitu. Mega mupa ayat yang lain. Tapi de' gaga denre ro secara harfiah. Musti dipahami denre iyaro. Ada kandungannya yang bersifat hakiki. Allahu nurus samawati wal ard. Itu juga luar biasa tafsirnya kalau kita buka tafsir Ruhul Ma'ani, luar biasa. Iya. Di dalam tafsir Ruhul Ma'ani dikatakan, "Wa qad aslama nafsahu li maulahu bila wasitatin." Muhammad itu dalam yang sholat nur itu tadi, aslama nafsahu li maulahu bila wasitatin. Dia itu menyerahkan diri kepada Tuhan dalam makna ibadah. Bila wasitatin, tanpa antara. Jadi itu Nabitta de' gaga antara sibawa puanna, de' gaga. Langsung. Wa kana ikhwanuhu al-anbiya'u wal mursaluna. Na engka naro denre megae silessurenna pada oroanena, megae suro enrengnge megae nabi. Aslamu nufusahum biwasitati alaihi salatu wassalam. Mereka semua itu, yang 124.000 itu, yang 313 nabi, ya, melalui Muhammad maneng. Ceddimi bawang de' gaga nalalui langsung. Alalena mi bawang Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iyana denre iyahe tergambar di dalam pertemuannya secara hakiki sibawa Puang Allah Ta'ala dalam yang ditunjuk di dalam fakana qaba qausaini au adna. Di situ dua, kana qaba qausain. Iyaro denre sengnge qausain dalam kurung. Itu qausain dua kurung. Tapi kalau dalam kurung, mancaji seddini, bettuanna sewwai. Itu pengertiannya. Au adna, tapi ada au adna. Ini au adna ini, de'na pai lileng sitongenna. Iya mutoro, tapi kalau kita mau bahasakan, bisa dibahasakan seperti ini. Iyaro denre bettuanna qaba qausain, al-fana'u. Iyaro najello al-fana'u. Iyaro denre au adna, iyaro najello al-baqa'u. Wedding toi denre najello denre iyaro ri sesena ahli tasawufe, iyaro denre qaba qausaini, fana'un fi syuhudi. Jadi Rasul itu, Nabitta iyaro fana iyaro wettue. De' siseng-siseng nawedding ribayangkan makkeda iyaro Nabitta sioloi Puang Allah Ta'ala. Engka Puang Allah Ta'ala, engka Nabitta iya sioloi. De', nasaba iyaro denre yasengnge fana, de' na dua wuju, seddimi. Iyanatu nengka ada ri lalenna pattasubbue makkeda, narekko mappassewwako aja muappasisowo. Nasaba Allah Ta'ala de' gaga sowokenna. Narekko mappallaissekko aja mappasserang. Iyanaro denre perlu dipaham madeceng-deceng. Iya mattaung denre iyaro lagu-lagu iyaro. Pangke taruki, bahasa Ugi. Narekko mappassewwako aja mappasisowo. Nasaba narekko mappasisowoko, engka tokko, engka toi Puang Allah Ta'ala, mappadduako secara hakiki. Saya pernah baca kitab Jami'ul Usul Al-Auliya, kitab warisan saya dari kakek saya, di hadapan seorang ulama besar, tiba di satu kursi, Allah berfirman, "La tanzur ilayya illa bi." Aja muattanga lao riya sangadenna na karena iya topa. Iyana riaseng karena Allah. Narekko mattangaki lao ri Puang Allah Ta'ala, karena Allah topa, de' nawedding idi, nasaba de' engkata. In nazarta ilayya bika asyrakta. Narekko mattangako lokka riya na karena iko mappadduako. Nasaba engkako mattanga, engka toa mutangnga. Duaki, na de' naweddikki dua. Anan naziru wa anal manzur. Mattama hal aja. Iya mi naseng ritangnga, iya tomi mattangnga. Jaji de' gaga, idi de' gaga iya. Makkitaki, marengkalingaki, mappeneddikki, de' gaga iya tu. Nakko idi, iyanatu appadduang maraja. secara hakiki. Iyanaro diaseng, iya manenna denre diakkaresongi ri lalenna tarekae denre iya, elo manengngi dipalisu denre iya rolo. Dipalisu pakkitae, dipalisu parengkalingae, dipalisu peneddingnge, dipalisu eloe, dipalisu ulle, dipalisu issengnge. Lokka ri Puang Allah Ta'ala. Angkenna cappu. Angkenna de'na gaga. Iyanaro ditella mate hakiki. Iyanaro diaseng mutu qabla an tamut, mate memenno riolo temmatemu. De'na gaga punna-punnanna. Ceddi-ceddi mani appunnanna, anu de'e mani gaga. Satu-satunya milik kita yang sesungguhnya menurut ahli sufi, ketiadaan. Itu saja milik kita, de' gaga. Tapi ye, perlu diakkaresongi, perlu diattongengi, perlu ki fokus supaya denre engka mukki koro mu pada muna billa takkajoe engka toni, de' tona nanreki api ranaka. Padami billa takkajoe. Iyanaro namakkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam di dalam tafsir Ibnul Arabi, ya, iyaro naseng amatengnge dua, engka riaseng mate hakiki, engka to riaseng mate majazi. Iyaro denre mate hakiki, iyanaro denre. Syarrun nasi man qamatil qiyamatu alaihi wa huwa hayyun, kata Rasulullah. Sijelek-jelek manusia, man qamatil qiyamatu alaihi wa huwa hayyun. Tau tatteppae akamakeng linona ri sesena, bettuanna narapi ajjalenna. Narapi tuo mupi namate, takkappo ajjalenna. Tuo mupi napole ajjalenna. Ai maja gare naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Walau mata, seandainya mate memenni, tsumma qamatil qiyamatu alaihi, nainappa napole ro denre ajjalenna, takkappo akamakeng linona, lakanat khairan nas, engkani mancaji sideceng-decenna tau. Iyana riaseng mati sebelum mati. Tenna mate, mati sebelum mati, bunuh diri, tania. Bukan itu yang dimaksud. Saya tidak bertanggung jawab. Dan itulah inti pengabdian kepada Allah. Ketika seorang hamba melepaskan segala-galanya, satu-satunya yang dia miliki adalah tiada. Itulah puncak pengabdian. De'na gaga ri wawona iyatu. Saba' seuwaini puanna. Iyanatu engka sikkiri, Allahu hadiri, Allahu nadhiri, Allahu ma'i, Allahu muhitum bi. Allahu hadiri, Allah hadere. Ria, hadir, tidak pernah tidak hadir. Tania idi hadere di Puang Allah Ta'ala. Allah Ta'ala hadere. Allahu naziri, Allah Ta'ala mattangnga. Idi de'di mattangnga idi. Puangnge mi mattangnga. Allahu ma'i, Allah Ta'ala tuli sibawaka. De' nengka di massarang. Mappammula ro mai riolo lettu matu de' nengka di massarang. Allahu muhitum bi, Allah Ta'ala mattemmu-temmu iya. Iyana riaseng indo'na sikkiri'e di dalam ilmu tarekat. Iyanaro sikkiri tampu'i megai sikkiri. Allahu hadiri, Allahu nadhiri, Allahu ma'i, Allahu muhitum bi. De' tona nakennaki sehere, de' tona nakennaki paddissengeng. Aga pi lo kennaki? Nasibawaki tu. Aga pi lo kennaki kira-kira? Natuli sibawaki. Jadi, malam ini alhamdulillah Allah mengizinkan saya ngomong seperti ini. Saya tidak biasa sebenarnya, tapi karena engkaki rumah upe, ya. Kalau ada yang kurang jelas nanti boleh ditanyakan. Ya. Ya, inilah intinya sholat. Iyanaro denre lise'na sempajangnge. Namu denre padami billa takkajoe. Engka toni terhitung sebagai mope ri sesena Puang Allah Ta'ala. Nakko dipahanni denrero, diasengnge mate jokka-jokka. De' gaga punna-punnatta, de' gaga punna-punnatta. Seddi-seddi appunnangetta, iyanaritu al-adam, ketiadaan. Jaji agi-agi denrero dipugau, ko laloki ro bettuanna, ko laloki ro makkareso, makkeda la haula wala quwwata illa billah. De' elo, de' ulle elo, ulle, de' isseng-isseng maneng Puang Allah Ta'ala. Iyanaro diala bettuanna latihan batin. Kapanpun dan dimanapun kita berada. Saba' iya cedde lalo wettu sitongenna dipake. Iya. Namo tuoki 100 taung, 200 taung, tette toi cedde'mi. Iya. Tapikkiriki 1000 taunna lino, sessona akhirat. Jadi narekko 60-na taung umuru'ta, 70-mi taung umuru'ta, rekeng ni alani kalkulator, siagami ro, siagami detik umuru'ta. Tapi ini sangat menentukan. Jadi bettuanna idi takkaresongi laloi denrero. Upauwe urampe, nasaba de' to nalomo-lomo dirampe sitongenna iya bicara makko iya. Iya. Engkana miro denre bettuanna napappunnaki Puang Allah Ta'ala, nangkaki bettuanna natiroang untuk mendengarkan pembicaraan yang seperti ini. Iyana pembicaraan makko iya naseng Nabitta, "Bi an yahdiyaka rajulan wahidan khairul laka minad dunya wa ma fiha." Bahwa seorang laki-laki, ya, marekko naseng apatiroang, ya, marekko naseng petunjuk ri sesena ri denre allalengengnge pole ri Puang Allah Ta'ala, arewekengnge sipai mallokka ri Puang Allah Ta'ala, iyanaro denre bettuanna lebbi malebbi, lebbi tinggi nilainya daripada dunia dengan segala isinya. Inilah yang kita harapkan, karena kita ini semua adalah hamba Allah yang menginginkan rahmatnya, menginginkan ridhanya. Mudah-mudahan denre engkaki ripaham mappakkuero, nanarapi matu ajjaletta, ya, engkaki napurio Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro denre wuju akkacuereng, akkacuereng secara hakiki lokka ri Nabitta. Nasaba mappakkuero appasewwanna Nabitta, mappakkuero pappejeppunna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iyanaro denre irampe alna Quran malebbi makkeda, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni." Narekko engkako mattongeng-tongeng mangelori, mappuji lao ri Puang Allah Ta'ala, fattabi'uni, akkacuerina, akkacueri laherekku, akkacueri toi paku. Yuhbibkumullah, de tenna elorimmu Puang Allah Ta'ala. Wa yaghfir lakum dzunubakum, de tenna dampengemmu Puang Allah Ta'ala, nasaba Puang Allah Ta'ala wallahu ghafurur rahim. Inaritu Puang Allah Ta'ala masaro addampeng, masaro makkamase ri atanna. Tapi mappakkopiro, engka pa denre bettuanna naola makkamase. Nasaba makessingi akkacuerenna, baik secara lahir maupun secara batin, lokka ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Inilah dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah misi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naleddingi leppe pole ri appadduangnge, baik appadduang lahir maupun appadduang batin. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Qul, katakan ya Muhammad, hazihi sabili, inilah jalanku, inilah tarekatku. Ad'u ilallahi ala basiratin, yang aku dakwakan perjalanan dengan keterangan yang nyata. Ad'u ilallahi, menuju Tuhan, menuju kembali ke ala basiratin, di atas keterangan yang nyata-nyata, yang jelas. Ana wa manittaba'ani, aku dan orang yang mengikutiku. Wa subhanallahi wa ma ana minal musyrikin. Maha suci Allah, aku tidak tergolong sebagai orang yang musyrik." Jadi narekko eloki leppe ri appadduangnge, kemusyrikangnge lahir dan batin, padecengini akkacueretta lokka Nabitta sallallahu alaihi wasallam, baik secara lahir maupun secara batin. Iyanaro denre. Narekko mappassewwako, aja mappasisowo, alai alemu. Muengka ri Puang Allah Ta'ala, alalena mitu engka Allah Ta'ala, de gaga dodoangngi. Mupada sarra de to gaga duangngi. Narekko mappallaisekko, aja mappasserang. Yasengnge mappallaiseng harus nyata, harus dibuktikan ri engkataro denre silaingengngi, mika de nalaing, nasaba pole koro. Jaji parellu ro dipahang riasengnge silaingeng, naiyakia de nalaing. Pasilaingeng itu atae sibawa Puangnge. Iyaro Puangnge disompai. Iyaro atae massompai. Tapi de nalaing atae pole di Puangnge, de nalaing. Nasaba de gaga apolenna ri lainnai Puangnge. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Total. Nakko engka makkeda ustaz, Kapere kapang iye. Masa kadana memang, iyo kapere memang. Tapi tania kapere pada muasengnge. Pa iyaro kapere'e muasengnge iko tu nassakkarengngi Puang Allah Ta'ala. Ya kaperekku ya aleku toki, aleku leba wassakkareng ya. Ya. Iyanaro akaperekenna sellengnge. Selleng hakikie nasaba nassakkarengngi engkana alena. Naengkanami bawang puanna napesseri. Naitu namakkeda Puang Allah Ta'ala, "Asbit li ma huwa haqqul li, asbituka ma huwa haqqul laka." Piesseri ka appunnangekku, nakupiesseri tokko appunnangemmu. Aga appunnangemmu? De'gaga. De'gaga. Nakko dipiesserini appunnanna Puang Allah Ta'ala, dissenni aleta idi de'gaga, de'gaga. Alalenami Puangnge bawang. Makkedani Puangnge, "Upessere toni ko appunnangemmu, uwamaseino, waddampengenno, utarono ri onrong malebbi'e." Itu, inilah orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyaro to de'gaga pahanna ri lalenna denre iya. Narekko mappasisowoi. Tuli engka toi alena naddoro-doroang. Mappassewwa mutoi naseng alena, naiyaki mappasisowoi nasaba de' naulle mpelai alena, de' naulle mabbiangngi alena, de' naulle massakkarengngi alena, tuli engka mutoi. Jaji mappassewwai, mappasisowo toi. Narekko mappallaisengngi, mappassarang toi, de' gaga aletturenna pakkasianna. Nasaba mappassarangngi. Na iyaro Puangnge, de' nengka nassarang atanna. Al-Khaliqu la yufariqu makhluqahu. Iyaro to mappancajie, de' nengka naewa massarang to ri pancajinna. Ini harus diyakini. Iya. Ko itu monro sitongenna apusangenna maegae to panrita. Nappangajiang muto tasawufue, nateppinreng muto apusanna. Nasaba narekko mappassewwai, mappasisowoi. Narekko mappallaisengngi, mappassarang toi. Pusai. Mitau ini lahallaje. Mitau ini lahallaje. Jaji sini to malebbi kongke hadir. Alhamdulillah wa syukurillah mamuare. Nainriki Puang Allah Ta'ala untuk lellungi, mattonge-tongengiwi, ya. Ya. Iyaro denre bicara, iyaro bicara, de'na wissengngi denre ro agana. Ya, saya biasa de' ulleni manu iyaro nakko mappakko. Saya tidak bisa ingat lagi. Ya, takkalallari denre ro. Iyanaro nakko engka makkutana biasa tappalennye iyaro makkoro. Tappalennye i denre ro sinyal ede. Ya, inilah bettuanna salah satu model majelis di dalam dunia tarekat itu, de' gaga tanya jawab. Satu jalur. Nasaba biasa ero denre nakko macco'i denre ero to mabbicara, purani naco' denre ero bicaranna, terserah mani denre ero punnana bicara aga lo napau, katosi makkutana, biasa lennyei sinyal e. Nah, itulah barangkali apa yang telah diizinkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan denrero engka bekasna pada ridi. Iya, engka bekasna nawedding denrero ditelusuri mannennungeng, nasaba iyaro denre bicara de'ga temme'na. Tidak ada tamatnya itu. Iya, tidak ada tamatnya. Mudah-mudahan pada pengajian kita yang lain berikutnya kita bisa sambung kembali. Nangko engkami napurio Puang Allah Ta'ala nawereki ajappa-jappang enrengnge kesempatan. Marilah kita sebelum kita menutup acara ini dengan doa. Mudah-mudahan kita diberi pemaham ilmu, dalam bentuk ilmu, dalam bentuk pemahaman keyakinan dan penghayatan secara lahir dan batin di dalam agama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على من شقت الأسرار وانفلقت الأنوار وفيه ارتقت الحقائق وتنزلت علوم آدم فأعجز الخلائق وله تضاءلت الفهوم فلم يدرك منا سابق ولا لاحق. فرياض الملكوت بزهر جماله منقة، وحياد الجبروت بفيض أنواره متدفقة، ولا شيء إلا وهو به منوط، إذ لولا الواسطة لذهب كما قيل الموسوط. صلاة تليق بك منك إليه كما هو أهله. اللهم إنه سرك الجامع الدال عليه، وحجابك الأعظم القائم بين يديك، اللهم ألحقنا بنسبه وحققنا بحسبه وعرفنا إياه معرفة نسلم بها من موارد الجهل ونقرأ بها من موارد الفضل. اللهم احملنا على متابعة سبيله إلى حضرتك حملا مخفوفا بنصرتك، واستعملنا في إبطال كل باطل، واجعلنا كالآلة لإبطاله فندمغه بإرادتك وحولك وقوتك، وزج بنا في بحار الأحدية، وأنشلنا من أوحال التوحيد، وأغرقنا في عين بحر الوحدة، حتى لا نرى ولا نسمع ولا نجد ولا نحس إلا بها، بأن تجعلنا متقربا إليك بقرب الفرائض، مستهلكا في أحدية ذاتك بلا معارض، فنرى من جميع جهاتنا ونسمع من جميعها ونجد ونحس من جميع حواسنا على غير هيئة الإحساس للمحسوسات من أهل الغفلات. واجعل اللهم الحجاب الأعظم حياة روحنا، واجعل روحه سر حقيقتنا، وحقيقته جامع عوالمنا، بتحقيق الحق الأول. يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن، يا تنزيه عين التشبيه، ويا تشبيه عين التنزيه، يا من لا هو إلا هو، لا من لا يحتاج إلى تفسير، يا من أظهر وأبين مما ترى العيون. اسمع نداءنا بما سمعت نداء عبدك زكريا، وانصرنا بك لك، وسلطنا على أعداء من النفس والهوى، وأيدنا بالبرهان العياني والكشف والشهود بك لك، واجمع بيننا وبينك في خلوات التجريد ومقامات التفريد، وحل بيننا وبين غيرك. الله، الله، الله. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على من تجلى حقيقته في جميع الموجودات وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. وإلى حضرة النبي الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.